Apre, il y a le soleil qui tape sur mon écran. Et ça fait un grand noir. Je peux pas trouver, alors je mets un parasol. La pensée du jour, les amis, il faut pas jeter saleté partout, partout. Parce que il y a des poubelles. Servi zot poubel. Et s'il y a de la place où il n'y a pas de poubelle, ramassez de saleté, mettez dans un sac, quand vous rentrez la case, vous jetez là la case. Parce qu'il y a beaucoup de gens qui conduisent, qui jettent un bouteille plastique par ici, jettent un lamok de la bière de côté. Mais c'est pas bon, ça va détériorer l'image de l'île Maurice. Ayo, ce matin, j'étais pressé pour faire mon sac. Et j'ai pris tapis, mettre côté salle de bain au lieu de serviette. Mais je vais débrouiller, je vais servir de ça. Il faut tout le temps garder confiance. Je prends un exemple sur mon équipe Liverpool. Tout le monde me dit tout le long de l'année, Liverpool pas bon, Liverpool va pas gagner, hein. Mais j'ai gardé confiance. Et regardez, on est champion de l'Europe. Mais bon, Liverpool, you'll never walk alone. Et en plus, les amis, ce que je vais vous dire, sur mon fouloir, Robbie Fowler a signé. Robbie Fowler, le légende. You'll never walk alone. Les amis, là, je suis venu à la cour de Rose-Hill parce que je dois payer un amende. Et voilà, j'ai mis mon lake et j'ai payé mon amende. 2500 roupies pour rouler fort. Allez. Oui, là, je suis sorti dans un lake. Je suis rentré dans un autre lake. Maintenant, c'est un lake pour déposer chèque. Il y a un peu de personnes. Un long lake. Oui, là, je suis venu ici. Il y a un tournage d'une série indienne, Bollywood. Que je vais essayer de passer un coup, si je peux apparaître dans le tournage. Les amis, je vais aller dans le stade pour faire le lancer du javelot, comme les athlètes pour les Jeux des Îles, et puis je vais vous dire comment ça se passe. Le lancer du javelot, c'est trop facile. J'ai même pas dû mettre mon e-short et mon t-shirt e-sport, mais ça, j'ai mis seulement. Allez. Bon, je dois allumer la lumière. Bon, là, nous sommes dans le loto et j'ai mis toute l'équipe ensemble. Et on écoute un peu les chansons de Liverpool. Et j'ai un grand fan avec moi, Benito. Ouais. Eh, Benito, et dis-moi un peu, qu'est-ce que tu fais quand tu ne regardes pas Liverpool jouer ? Ben, je supporte toute l'équipe qui joue contre Manchester, je supporte pas contre lui. Ouais. Et après, à part supporter, qu'est-ce que tu fais ? Tu travailles comme ça ? Et travaille chez Holden comme Head of FinTech et un petit peu la blockchain et... Blockchain. Tu es un peu pareil dans le même giron que moi, alors. Exactement. On conduit un coup, on guette un coup, parce que aussi, on amène les supporters pour Jeux des Îles. Allez, un, deux, trois, Liverpool ! On walk on with hope in our heart. Met 2 pou net, 2 pou net, 2 pou net, 2 pou net.